mari te kising song ni ko ka kulong area ni mela o mela o kisan nai family bising hab nai mani omo bising o meba ko chini borok ya tukan ke omo non koi ani kha potre ko wan chuk jage ke tamni male chini borok kerui bikra ke jeng ini borok no chini area chini elaka bising se chini se mela ke actually chini borok mang se bania pakai pepsa kayaknya tomani via omo hai ke klai manai abo ang cap ma yang ke actually chini borok ma nanang mani chini borok se income hanya tomani ke abo bele ke no bekhabang ani bekau wan cuma bising tui